Matangi ne angiangi mai mei he saute. Ko e laʻi he ui ʻa e ʻOtu Felenite. Ongo mai ʻo hangē ha ngoue lile. ʻO pehē ange mai ʻe hoko maʻu pē. Folau kāpasa mei he hala taufa. ʻAmelika Lahi mo hono folaua. Hono ʻea fakalata mai kiate kita. Ki te noa maʻu pē siʻi funga sia. Te u hivehiva pē mo fiefia. He ʻala. Celebrate the Tongan Language Week. So before the kids come, I would like to welcome Api as the one that liaised with me on the phone about in May, 2 months ago, we organized a group to come in. Thank you so much for doing this for us. So just put your hands together to welcome them. And I'm gonna hand it over. I think they're gonna do a little lotu. And over to you. Thank you. Tapu pē ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻo tautolu Tonga. Fakatapu atu ki he fānau fakamakupuna houʻeiki. Tonga, Haʻamoa, Lalotonga. Kimoutolu kotoa pē kāinga mou nofo he fale ko eni. Mo e puke fakamālō ko eni, fakatonga ʻapitanga kau mā Maliana pea mo e ʻapiako Sātoni Paaka, mau fiefia ʻetau kau fakataha heni. Kole atu muʻa ke fai ai pē haʻatau lotu, ʻosi ko ia pea tau hoko atu. Please, behalf of the principal of Southern Park School, ʻApitanga Mafi, and the student, we are very honored to be here today. Please let us start this program with a prayer. Let us pray. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻAfiona. Mau lau monū, pea mau lau tāpuaki he faingamālie ke fakaʻatā ke mau aʻu mai ai ki he fale ko eni. Siʻi tauhi ai e fanga tamai, fanga faʻē, fanga kui ʻemau fānau. Fakafetaʻi e loto tō ʻoku fai ʻapitanga kae ʻumaʻā Maliana pea mo e puleako mo e fānau ako. Ke mau faʻu mai ki he ʻapi ni. Fakamahuʻingaʻi homau Tonga mo tala ki he kāinga Tonga kae ʻumaʻā kinautolu kotokotoa pē heni. ʻA homau ʻofa pea mo ʻemau kaungā ongoʻi. Koeʻuhi ko e fetāʻutuʻu ki he vahefonua ko ē. Mau fakamālō atu e kau toketā, kae ʻumaʻā e pule, kae ʻumaʻā e kau ngāue. Loto tō pea mo e ngāue ʻoku fai, mau kole pē muʻa ʻEiki. Hā ki meʻa te mau lava he ʻaho ni. Tauange ke aʻu ai ki he loto mo e loto ʻa ʻemau poupou pea mo ʻemau ʻofa mo ʻemau fānau, neongo ʻenau ʻi he ʻapi ko eni. Mau lotu atu ʻOtua, tataki atu ʻa e toenga e ngāue ʻaho ko eni. Kole kātoa e ngaahi tāpuaki ni, ʻo pē ʻo ʻAlo Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Thank you very much. We will start with a tauʻolunga, then the boys tauʻolunga, and some more to come. Okay. Tamai pē, tamai pē. ʻIo. Sai. ʻOmai, ʻomai. Mālō, mālō. Hūfanga he tuku ki ʻolunga. Tapu mo e tala, fū mo e tafa, ko ʻeku matukuʻa. Tupulefanua ko hono lalanga, ko e kau Fatungamotuʻa. Hao niu ai ʻa lalo mo uta ʻa fonua motu mo e hifo fu, he kano kupolu ʻi Malaʻekula. He tuketukeʻanga ia ʻo e motu, ʻo e motu ka ko ʻene fuka. Siʻene taʻalo ko e fanongonongo. ʻAi ke maʻu. Behalf of Principal Sutton Park, our leaders, ʻApitanga and Mariana, parents, your mokopuna, we say mālō ʻaupito. Fakafetaʻi tele, meitaki maʻata, vinaka fakalevu, fakaaue lahi, kite pai. Thank you very much for having us. It's an honor and privilege. thankful that your whānau and your mokopuna is Sutton Park to be here today. May God bless you all. Thank you. Please don't forget us on your prayers. And we try to do the same thing. We try to pray for you as well. Thank you. Ko e fai ā. Mo tole siʻi kāinga Tonga eni, siʻi kau ngāue. Mālō e fai ʻetau ngāue. Ka ʻi ai lea ʻe moʻua, ko e fakamālō pē. Kau faiako, kae ʻumaʻā e fānau, mālō ʻaupito. From the Kingdom of Tonga, mālō ʻaupito, may God bless you all, eh? Let us pray. Our Lord, please close your eyes, let us pray. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau lau monū pea mau lau tāpuaki he faingamālie kuo mau maʻu. Siʻi fokotuʻutuʻu e ʻapitanga kae ʻumaʻā e pule ngāue e fale ko eni ke mau aʻu mai. Fanga tamai, fanga faʻē, siʻi fanga kui ko eni. Kuo lau e ʻapi ni, ko e talitauʻanga ki heʻenau moʻui. ʻOfa ange naʻa nau maʻu ha ʻaho fiefia. Fai tokonia mai e pule kae ʻumaʻā siʻi kau ngāue. Kae mo e ngāue ʻofa ʻoku fai ʻi he feituʻulaʻā ko eni. Mau māvae he ʻaho ni, tuku ke mau māvae he huafa ʻo e ʻAfiona. Siʻi fai tāpuekina mai kau tauhi fānau, kae ʻumaʻā e kau faiako, mo e ngāue lelei ʻoku fai kae ʻumaʻā ʻemau fānau. Ko e kātoa e ngaahi tāpuaki, he kelesi pē ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi tuʻu mai e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke mau tutuku mo e ʻaho ni ʻo nā hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, ē? Boys. Mālō. Mālō. Tapu e faifekau. Mālō. Tapu e puleako, kau faiako. Kae ʻumaʻā e mātuʻa tauhi fānau. Tapu e ke siʻi fānau ko Tonga. ʻO lava mai he ʻaho ni. Fakafiefia, kau vaivai. ʻOku māfana homau loto. ʻOku ʻikai ke mau puke, mau fiefia. Mālō. Mou meʻa mai pē ke tuʻunga ki ai. Ko homau ʻapi eni. Mālō. Ko ʻemau nofo eni pē eni. Ko ʻemau sio fakafiefia. Tātāʻi ke mau sio ha ngaahi meʻa ʻa homau ngaahi tupuʻanga. Hangē ko ia ʻoku mau sio ki ai he ʻaho ni. Ka māfana e loto faifekau kae ʻumaʻā e puleako. Mālō. Siʻi kau tauhi mātuʻa. Lava ʻo liʻaki e ngāue, my wife and my family. Mālō. Mou lele mai ʻo teuteu e fānau. ʻE mou mai fakafiefia ke siʻi mamata ki ai siʻi kau vaivai. Mālō. Ko ʻemau nofo eni ke tali mate pē. Ka ʻi ai ha taha ʻe afe mai ʻo fai ha fakafiefia mo ha lotu, mau fakafetaʻi ai. Mālō. Ka ʻikai ko ʻemau siʻi nofonofo pē eni, ko homau ʻapi ni. Heʻikai ha mau siʻi meʻa ʻe lava. Puleako, ʻoatu e fakafetaʻi. Mālō. ʻOatu e ʻofa lahi atu, mālō hoʻomou manatua mai homau ʻapi ni. Naʻa ku lotu he uike Tonga ko eni mo talaange ki he ʻEiki. ʻEiki, ʻomai ha taha ke haʻu ʻo siʻi fakafiefia ʻi siʻi kau vaivai. Mālō. Ka ko homau ʻaho fakafiefia he Falaite. Fakafiefia he talamai pule kiate au, talamai haʻu e ako Sutton Park. Kau nofo fakafetaʻi ki he ʻEiki heʻene tali ʻeku lotu. Mālō. ʻOku tokolahi e fānau, siʻi tauhi mātuʻa. Mālō. Fakamālō atu kiate kimoutolu. Mālō e lava liʻaki e ngāue. Siʻi kau faiako kae ʻumaʻā e puleako. Mālō hoʻomou ʻomai ʻo teuteu homou fānau. ʻE nau ʻomai ʻo siʻi fakafiefia ʻenau fānau. ʻEiki, mātuʻa Tonga eni. Tangata ko Falani, ko Lātū, tangata mei Vavaʻu. ʻI he tangata eni ko Koni, Koni Tangutu mau ko Koni Felenis, pea mei Maʻufanga. Ko Tevita Kutu eni, pea mei Talafoʻou. ʻI ai pē pea mo e tuofefine eni ʻo Loea ko Lakiniu, ko eni ko ʻene siʻi kaikai Lātū he faiva. Mau fakamālō atu, mālō hoʻomou toe ʻomai ʻo fakamanatu mai siʻetau ngaahi kui pē. Mālō. Ko siʻetau mātuʻa pē, mo nau toka vaivai. Fakamālō atu hoʻomou ʻomai ʻo siʻi fakafiefia kimautolu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ha meʻa lelei ia. ʻIkai ke mau ngāue ke ʻoatu ha paʻanga maʻamoutolu. ʻA e fakamālō atu ki he siʻi fānau siʻenau tauʻolunga fiefia. Pea siʻi tangi ʻa Tēvita, mahalo pē ʻoku mahino pē ki ai ʻeku lea neongo ʻikai ke siʻi lava lea. Ka ko e fakamālō atu Faifekau Puleako, ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga siʻi mātuʻa taha fānau. Fakamālō atu kiate kimoutolu, mālō e tupulaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, ko e meʻa pē maʻu ko e siaine pē. Mahalo ko e kiʻi kau leka pē naʻe ʻuluaki tauʻolunga, te nau siʻi lava ai. Ka ko e meʻa pē ia ʻoku mau ʻoatu ʻa e fakalahi atu mo e talamonū ʻi he uike Tonga ko eni ke tau maʻu ha uike lea faka-Tonga fiefia. Ka ko e pē lea ʻofa lahi atu. Fakamālō atu, ko ʻetau lea ko e ʻikai pē lea. Mau mākona pē mautolu he talitali fiefia mo e māfana. Mau ivi e fānau te mau hoko atu ki he shopping centre. Tomuʻa tau mākava kava pē. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē mahalo ko e kamata eni. Ko ʻemau uike Tonga pē te mau ʻeva mai ke tau feʻiloaki. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito. It's a nice, nice, beautiful. How is it? Thank you. This one here. Love you, love you.